Alla n dara, a senben nan dangi nta fofo su yi. Joŋaarun ŋa, Alla ri kan xoten do ɲiɲan xoten taga ti dale ɲa yi. Alla gollen cu siro moxo siri. A dorontaaxu, a fonnanciraaxu, a senbe, a su tuyini ta golle dabarinton ŋa. Alla yan di yitten do daba ke xabilan cu taga. Ken palle Alla ri seren taga ti doren ŋa, na yonkin putero na nuxun boton ŋa. Seren xosi ɲa tege fo birante yi. Ken cire ya toxon ni Hadama. Ken palle Alla da Hadama saban xoti baane bagandi, na taga yaxare yi, na ri ti katte yi. Hadama di yaqqen toxo ra Hawa. Alla da seren tagi yimme sewuran ŋa ya, ku do xanaxun na toxi da naxa ŋa. Alla di wara hedeni naxon noxo, i sewonto, i da lawo dome, 21, baane suntano. Alla dali Hadama da, naxo ke yittere men cu yiga tancogo ŋa. A ga me ɲa baane, an ga na ke ɲiga kota su, an kalla. Xa kota yogo, Ibulisa da Hawa jarabi. Hawa di yittere me ke fata na yiga. Na yogo kini kina xayi. A di yiga. Ken ga ɲa, xanaxun kuti do tunka sennen naxa. Bawa Alla senne ɲa ni. Junubunte daranti ɲaana dome. Alla da Hadama do Hawa xata bakka naxon ŋa, i di yagu, bawi i da Alla kuta. Ke ɲa ni, i di bonconŋun cu ga torando kallen ŋa la. Xa Alla ni hinnanan do nemandana xoore ya yi. Xa ni xoore wa maxa katta hadamarenmun ŋa. Ken de ɲi, a da fera yogo kutu. I ra ga yillene tinkoni ke Alla yimme moxo be. Alla da ken pera moxon cu ko i kitabe sennun noxon ŋa. Kebe geni na hadamarenmun junubundi yagu ŋutu bakki kamma. Ken moxo, i na kisi yangan xatan ŋa, i da Alla na tinko. Alla da ken pera tagumance ɲogo koyi Annabi Ibrahima yi. Ibrahima danxanaxu talla yi na doro. Alla xa da layidu ŋuta da nanti, n ga n berekindini, duna xabilan xa su wa berekini dan batten ŋa. N ga n bonconŋun gebondini xoyi seyin puncen moxo gejin xannen ŋa. Ni gebondi xo kammun canu moxo. Ibrahima tonŋondi talla yi. Ken ɲa sabu da, Alla ga da jaate na raga sere telenŋonte yi. Na ragi xana xayi. Kota yogo, Alla da Ibrahima jarabi na fayi, sella soxunten gi ke Alla yi danxanaxu kamma. A xosi dala da nanti, a ni renmen xursi ke Alla da. Ibrahima wutu xamene nanti Alla ni layidu ŋuti da ti ke lemme ya yi. A ga ti n ga n bonconŋun gebondini. Xa Ibrahima tigi ti danxanaxun ŋa, na Alla sefe xannen botu. Ken kun ŋa a di moxo sirondi renmen xursinden xanne maxa. Ibrahima di lebon ŋutu. Xa Alla da gangu nanti, e Ibrahima, maxa fo ɲa lemme ke yi de. N de tu ke ta nan tanga kanninŋa, bawa an di n cefe xannen botu. Ibrahima di yimme ŋutu nan payindi, ma yaxen ga nta jaxandigen bennun balanton ga yitten ŋa. A daga jaxe ke raga na xursi renmen batten ŋa. Tunka hinnanan ga da jaxandige kini Ibrahima yi sadaxa i renmen batten ŋa. Ken ni ya, xanuyi xoore be ga Alla maxa katta hadamarenmun ŋa. A di ken ɲa tagumanca. Alla da koyi ti ke fi ɲaŋe ɲa yi, nanti worini sadaxa kini, a ga kalla hadamarenmun cu batten ŋa. A dalla, Alla ga da tuyindi annabi ɲimmun ŋa, nanti wo sere xayini, junubu su ga nta yi, a ga kalla hadamarenmun batten ŋa, na junubun do yagu ŋutu bakki kamma. Ken sadaxa xoore sabu da, Alla wo rini killen ŋuɲi, soro kaane ku be ga sexe yi. Ku do xanaxu ke na toxi do Alla naxa, ma abada. Annabi ɲimmun di ken seereya xiri Almasihu, ken ga ni kisindaana. I de ko nanti, Alla wo rini kisindaana riti, na hadamarenmun kisi. A na ɲi i da tunka yi ti Alla toxon ŋa. A tunkaxu nta ɲemene abada. Saro ke fi ga ɲaana, siino ŋa kaman jaati gabu bakka, annabi ɲimmun di ke kisindaana finko. A ri yinmen da karamoxo, i da su ko. Tunka Dawuda ti, Alla wo rini ta da, lenme ɲaana ŋa. Annabi ɲimmun di ke sefeya wutu, i ga ti Alla lenme ɲaani. Ken ŋure fe ti Alla do yaxare kefi. Xa ken ne koyini ya ti, a da Alla nan tinka. Ken da ga ɲa kisindaana do tunka yi duna seren su kanma. Annabi Yasayahu ti, xuso ŋa noxon ŋutu, nan care ti reɲugo yi. Ke leɲugo ni Alla daale ɲa yi. A ga da xayi kati xuso ke yi, a nan bange xo sere. Soron ga Alla tunu tey. Annabi ɲimmu ku ri ki kitaabun ŋa nan ti a bangene Betelehemi ya yi. I ti xadi, a wo sette feren kanma na lo Yerusalemu yi xoyi tunka ɲugo. I de ko xa, nan ti a tarallen tinte yogo wa lina janba do 30 godo xulle batten ŋa. Annabi ɲimmu ku ti xadi, kisindaana ke wo du kinni kallen ŋa. Xa Alla wo wundunu bakka furun naxa. Annabi ɲimmun di ke kisindaana xiri xadi, seren lenme. I de ko nan ti a hadamarenman ŋa rini tebullun naxa. Alla ga da mereyen kini a yi duna su kanma ma abada. A 2000 siine bakka, sere yogo ɲi ɲiɲe ke kanma, a toxon ŋa ni Isa. Soron ga da gollun ŋari, i ti, xoyi kisindaana ke ya ni ke yi ba? Yala annabi ɲimmun ga da kisindaana ke be finko, Isa bire moxon di ken baga ba? Ke filimu wo rini Isa gollun da sofo yogo koyi, xoyi i ga kitaabu senun noxon ŋa moxo ke be. Ke filimu deberiya, ku do yugo kafu yaxare, a su na katu Isa bire moxon tunu. Alla ga da kisiye be layidu ŋutu, ma su na kita. Alla ga na ɲo da xasu da. N xa na liŋe tu folo, i hayi kattan ŋa hi xoru benu ga sabati o maxa yere. N jahandini ya, kudo an na n pon xaranŋunton cu dallunu ŋari tonŋu ŋa. Waxati be, Augusto ga ɲi Romu hankama yugo ŋa, na Herodi xooren ɲa Yahuda tunka ŋa, Alla da malika Jibrilu xeyi Nasara, Galile debe yugo, katta yaxaren xuso Mariyamu yi. Maxa kanu Mariyamu, bawo Alla neeman da an maxa. An ŋa warijaxen kitana na reɲugo sara, an na toxon xiri Isa. Ken ɲa na kan moxo, n ke ni xuso ɲa? Fanka senne ŋa yanqana an kanma. Ke ɲa sabu da, an ga sarana ti renme ke be, a ga xirini Rencenne do Alla Lemme. A tunkaxu nti ɲemene abada. Mariyamu daga i mare ɲaxare Elisabeti sagata Yahuda debe ɲugo yi, boroge ɲa ɲi nan xaso, xa da nuxunten ɲi. Elisabeti! Mariyamu, n mare ɲaxare. Kamane Alla da an daro yaxarun naxa. A da an ciginten ga ti ke renme be yi. Biren ne be an ga di n kuɲi. Renme ke be hayi noxoni. A yillan kuppe ɲaxaliye. Ni tunka dumanten ti gana ti doron taxu ŋa ti ɲonkin cuya. N condo men xa ɲaxalinta xoore ɲaani, ti n kisindana Alla yi. Soron sagene ti ni n da yaxarin ŋullulinŋonte. Aywa, Nasaranko, tunka yugo Kesari Augusto ra yamariyen kini ti ŋiɲen coron cu toxon nan cahe Galile do Yahudiya mararaganton di. Baane su xa n xaba daga toxo sahayen ŋa i haban debe ɲa di. Ken di Yusufu di yaxarin xuso Mariyamu daga toxo sahen ŋa Betilahami debe Yahuda maran di. Xi ma noqu kita mukkin xuben di, miga lagari yanqana ya dabangalle yogo ya di. Ken mara di, lagaananun do tamiso ɲi wuyini gunne ɲa di. Alla malikan yogo da du koyi ya, tunka dumanten nooro ŋali kamma. Kisindaana saare xa da wuro ke yinme yi Dawuda deben ŋa. A ya ni kama ɲigo ŋa, Almasihu. Lagaananu ŋuru da ka lendunben payi saxa yige waron di. I ɲa seri hananu be ga da xibaari liŋen gangu, ken ɲa ga ni kisindaanan bangeyen ŋa. Koyen ga timme, i da sunnandi na toxo ra Isa. Yusufu do Mariyamu daga koyi kamanen ŋa Yerusalem. Allankannana yugo ɲi Alla batikandino. A toxon ni Simona. A kisen ne lahidi wuta da, nan ti a nta kalla abada, ma ga na Almasihu ŋari, Alla kisindaana sugandinte. Ee, n kama, an komo ɲugo ŋara a na an poromantan caxu ke ta, an ken ke nda layidun timmandi. Bawo n da kisindaana ŋari ti ɲaxun ŋa, kamanen len cugandinte ke. Yelli kallanken ga na xa barkandi. I ga duguta tunka dumanten cariya ra murunton gollun ŋa, i sage kati deben ŋa Nasara, Galile maran di. Isa sinon 11, Yusufu do Mariyamu daga Pesaxan callen ŋa Yerusalemu. Nxa i ga sagene, Isa toxo Yerusalemu, i ma buga seda ken di ma di. Yille kati Yerusalemu i ya murunden ɲaxe maxa. Bita sikkandi, i da ɲi Alla batika xoren di xaramoxonun naxa. Ko ni ke lemenan tirindindanan xoore? Nazaranke ɲa ni, o ri simma an do i ya, xa maxa raga tede. I ma xenpa kita a haqiri xoraxun ŋa. Lemme, mane sabu ra ŋeri ke ɲoŋoyi? A ma turin kiran paba su kumpo ga mundu. Hari mudu manne. An ta sinnan xawa ɲinin paba kan noxo ŋa ba. Isa di sage do me Nasara. A ɲi xorono, hontuwaxu ŋo tallangabono. A hinun xalunŋo Alla do soron da. Isa birantaxun xisan tonŋun payi. Nangiri Luka Linjilin ŋa. Inspirational Films Inc. da koyi. Isa. Nangemi Tiberi toriyen ci na 15n ŋa, Pilati ga wo Yahuda mara ɲinmen ŋa, Herodi xa ga Galile marana, Hanna do Kafa ɲi sadaxa kiɲandaana ɲimmankon ŋa. Alla ga da harennaxun kiɲandi Elisabeti renme Yahaya ya, a da yarade maran ŋuru, na soron xiri rini tuubi ɲanxi, i junubunu na ɲanpe. Xa boxe baka junubun ŋa, xa ri yanqi. Alla na xa junubunun cu yanpa. Xo a sahanten ŋa ni moxo be annabi Yesayahu kitaaben di. Xa wuruginte yogo wa do gunnen ŋa, xa da killen gemundi tunka dumanten da, xa da killu misun telenŋondi, na gumbanun cu bulu, na gidu xoron do gidu misun cu kara ni ɲerondi, Xa ra killun telenŋondi, na ɲengen bogi ya, ni noqu bononton cu sirondi, ni gemundi. Ma hadaman cu ga da Alla kisinden ŋari. O na mani ɲaana? Iyo, o nan xawa mani ɲaana? Axa kun, saman coxo duku. O xa nan xawa mani ɲaana kun ŋa? O deema, a ko kan xawa fu be ɲaana. Sere be doroku hilli ga wa maxa, a na baane kini yogo yi, o ga nta i be maxa. Bira do ga sere be maxa, a ni taxen taxandi. Xaranmoxo, o ku sagali ragano xa, o n xa mani ɲaana? Na ho daganten baane wajibindi? O ku sorasinu xa, mani gongonde na? Yo, xa maxa xalisi bosi sere yi, xa maxa gare xa siti sere yi. Axa tuga do na xa wasa kuna. A ko da, an ɲa ni kisindaana ke yi ba? Nke wa xa yanqini ji ɲa yi. Xa yogo wori ni nke halle, a ga wi n do hon cu naxa. Nta hari a texu wuttana bakka. A ke ɲaana xa senondini ti Alla hanka sennen do yinben ŋa. Ma ga da gijen do huncen pataya, na hunce ke jurumuyi kurukurundi. Alla hanki sennen xa giyanta ɲanqa Isa kanma xo i borin xulle. Sexanne xa mugi baka kanmun di ti: An ni lenxana ɲa yi, n ga duŋa an da tinpincu yi. Isa ɲi 30 siine me yi, a ga di gollun joppa, Alla hanki sennen ga yanqa kanma, a sage gilli Yarade hanxannen ŋa, hanki sennen da kanda katti gunjuran ŋa. 40 bitono ŋa, Iblisa ga jarabini. A ma hoho yiga, ken palle, dullen da raga. Eywa, Iblisa ti a da: Sella Alla lemme ɲa ga na ŋa tonŋun ŋa, ti ke kide na du yilla buru yi. Tawreta nti, sere nti birene ti buru baane, a birene ti Alla daale su wa yi. Iblisa da danŋe kanmu late di, na duna marandun cu koyi a yi wuccinne noxon di. Ni kuttun ka xunti dariyancu kinna ɲa yi, ba o kusu kini ɲa yi. Sere be ga na liŋi n da, ni kina kama. An ga na sujudi n da, ke su ɲaana n poyi. Tawreta nti, tunka dumanten boto an Alla. An golina baane a danŋa. Iblisa da kanda xadi katta Yerusalamu yi, na sigindi batika xooren nuxu gilen ŋa. Alla lemme ɲa ga na ŋa, du seri katti ɲiiɲen ŋa. Bawa sefe nanti, tunka dumanten ŋi melikanu ɲamerini ti nan korosi. Do xadi ti, i wa ŋutu i kittu noxon ŋa, kudo an na maxa fimbi gide. Tawreta nti, maxa tunka dumanten xenpe an Alla. Isa daga Nasara, no ŋa na xoro debe ŋa. An ŋa jom. Ma jom. A ro Alla xarakandi tumayin kota ŋa, sibiti, xoy kota kuttun moxo. I da dingira yugo xaranŋen mura maxa, annabi Yesayahu kitaaben di. Alla fanka senne ŋi di n batten ŋa. A di n cugandi na xibaari liŋen kiɲandi misikinon ŋa. A di n xayi na komon kaccen kutiyen do finkinto ɲaxa ŋuniyen xibaaren kiɲandi ya. Na toran xa bogu soron kamma, tunka dumanten ga nemandini sine be, na soron xibaari ti ken xayi. A digaame liŋe. Xa kun beni gi giri ke noxu terinka kundu, a timme xa danŋa lenki. Safan senu timme. Ayi, kisindanan banan kati ke da. Ken tuyindi kan moxo? Ŋo du ti xa wori ni kitali ke ti ŋa. Jarandana ni du jara fina. Xawtini n danŋa xadi. An gari fo be ɲa Kafarnamu, an xa nta me ɲa ɲimme debe ŋa. Ŋo kono xa da xadi ti, annabi ɲimme su mu doroye kita yimme sare debe ŋa. Isa da du hi ko ti kudigamu, ti ni Almasihu ɲimme yi, i jaman kisindana xete Alla maxa. Ku Yahudiyanu kun ma duŋe nan ta ya ni kisindana. I da muru na yonto do gidi gile kammun ŋa. Xa bigi kitundi nan dangi di naxa ŋa, nan jokki. A daga Kafarnamu ken di, Galile debe tana. Na toxo Romun kammaranden ɲi gan xoto jamanen gonbonŋun cu kamma, serun da xanu siri, kisindanan na li bogu kitti bure di. An do golle. Marahaba, xaranmoxo. Simon, Alla ro nan pure ke yi ba? Moxo siri. A do rini teteya. Sefo da, sefo da. Sefo da. Isa, sefo da. Kota yogo yigu filli daga Alla boto Alla n beti ka xoore noxon ŋa. Baane diinan xirise, baane sagalle ragana. Diinan xirise ke sigi dura na Alla botu ti: E Alla, ŋa nti ga na n gemi ɲa xo nanbaranto, gol buru ɲaŋanon do jeenanon moxo, sakketi n gemi ɲa xo ken cagalle ragana ken moxo. Koye su, ŋi bito filli sumini, ŋi n poncu tammundin cedexinandanŋa. Xa sagalle raganan ke ŋi sikki duranŋa, a ra nta hari yaxo ŋutu kati kammun ŋa. A nimisi a toxi gijimmen katta nanti: E Alla, hinni n ke junubu ɲaŋanayi. Ŋa kona xa da nanti, ke yogo ga sagene katti kanŋa, a do Alla naxa linŋo nan xoto baane ke yi. Bawo sere su ga na du wutu kammun ŋa, Alla wa kaman ɲanxandini. Sere be xa ga na du yanqandi, Alla wutu kammun ŋa. An pure ke den noxu juppe yogo yi de. An dan kapalle mo na xajalon cedi no ŋa. A xaranmoxo, gelli wuri, o di wuru mancu ɲa tangini. O me fofo kita. Xa n ga ri ke ɲa ko, n ŋi jolon cete jinŋa kunŋa. Yaxuba, Yohanna. Yaxuba, Yohanna, xa ra furuna li, a ro dema joyi. Ken kawa fi, o mu demu ke me ɲa xeragana. Kamaɲugo, lato bakki n ŋa. Bawo n ke ni junubunte ɲa. Maxa kanu sa. Bawo an cagane soro ɲa tangini. Xa da xa torun cigindi xa na li katti n ŋa, xa terinke xa na bire xayon kini n ŋa, xa di tunka dumante muri bire ŋa, xa di gangu bire be a tinten geni, sere bure ni killi buru ŋa ra, golli buru ɲaŋana ni simme buru ŋa ra, nan cage katti tunka dumante ŋa, kudo a na hinney, a na yampi maxa, yampey moxo sire, haɲaxalinto na bogu, nan teŋe kisiye ŋa. Ari fay ko, ari ko, ayani. Isa, Isa, duruxota ni lenɲaxaren kisi. Hinni ŋa xaramoxo, kinge fa kallaya, sino 12 xaramoxo, li jowoye hinni ŋa. Yaro, haqu toxo de? Isa. An lenɲaxaren bono, maxa xaramoxo toro xadi. Maxa kenu. Sexe, an lenɲaxare ke sahana. Maxa wu kunŋa. A mi kara, a xenxene ya. Lemine ke, giri. Xa di gande kini a ɲige. Xa di n terinka. Ke fi be gi ɲa xa maxa laxami de. Ken palle, Isa danginten da sagalli ragana macce Lewi wari, a taaxunten gi sagalli ragen xoben di. Suke dinŋa. Ken di, Isa sege giden kanma na Alla batu. A da wuro muma ɲa batiyen ŋa. Yillen ga kare, a di xaranlenmun xiri na 12 sugandi i di, kappalenmu yi, nan ti kunda haru. Simona, nan ta da xadi Piyeri. Di xoxone Handere. Yaxuba. Yohanna. Filipu. Do Bartolome. Do Macce. Do Toma. Halife renme Yaxuba. Simona i ga ti Siloti. A do Yahuda, Yaxuba xoxone. Do Yahuda Iskaroti, a ya ga lagari na Isa janba. Wululunŋontaxu ŋa xa da miskino, bawo Alla n tunkaxu na xa da. Wululunŋontaxu ŋa xa da dulunto, bawo no xa wa riini fogu. Wululunŋontaxu ŋa sasa wuyanon da, bawo xa wa riini soyi. Wululunŋontaxu ŋa xa da soron ga da xa xoni nan bara hayi na haka, na xa toxon bonondi do sere lemen batte. Ken ga na ɲa, xa sewo na ɲaxali, bawo Alla wa riini taxidere kina xa yi. I xoxone xa di annabi ɲimmun toro kundu ɲa yi. 5, 10, 15, 20. Ke ya ni maxa? Xa moxo? Bone wa xa da ŋa xa kunbeni geni bannani ŋa. Bawo xa da xa xeerin kita. A ken ti bannaxu mula, a turi. Bone wa xa da xa kunbe ga soyini, bawo xa wa riini suno na ŋu. Bone wa xa da su ga xa kunbeni tigana sasa, bawo i xoxoni ɲi du annabi ɲimmu ku ya tigana. Xinke na tonŋun ko hakunda ti, xa da xa xonnon xenu. Xa nan ciro kati kube ga bara hayi. Kube ga xa langana xa duwi da ŋa. Kube ga xa torono xa duwi da. Sere be ga na fentan karan xumen ŋa, an xumunta banen xa koya kaman ŋa. Sere be ga na an doroku xoren bosa ŋa, an doroki lemen xa tuxa kaman maxa. I be ga na ɲaga, a ku. Sere be ga na n xallen ŋutu, maxa ta na saga ŋa. An ga ke be mulla, an xa na ke me ɲa soron da ŋa. Ku be ga xa mulla, xa ga kunbane a mulla, kan ta xetanani xa da ŋa. Har junubu ɲaŋanon xawi xa na ni mulla mene. Ku be ni gi siro xa da, xa ga sirono kunbane a da, kan ta xetanani xa da ŋa. Junubu ɲaŋanon xa ni kundu ɲa yi mene. A katta kati ke xa moxo? Nan jefa da. N ke ɲaxe ke yi. kanta, xa da xa xonnon xonu, xa nan ciri da ŋa. Xa di sumundi na xa jikken bogu tanbo ke yi. Ken ŋa, xa wa taxitere kitana. Ken moxo, xa na ɲa kallanke lenmun ŋa. Bawo ke ɲimme wo sirono fisirinŋalun do sere burun da. Xa ɲa hinnano yi, xoyi hafa bagen hinnana ŋa moxo ke be. Isa, o kisindi! Xa maxa sere kiiti, Alla xa nta xa kiitini. Xa maxa sere jelegi, ken ŋa Alla xa nta xa xa jelegini. Xa yanpa, Alla xa na yanpa xa maxa. Isa, killen koyoyi. Xa di soron ku, Alla xa na xa ku. Xa ga soron kunu ti xolle be, Alla na xa kunu ti ken me ya yi. Yala finkinte ra wi me finkinte gesunu ba? Ken ŋa i filli su woreno gunban noxon ŋa ya de. Sokke be ga maarenme ɲaxen ŋa, manna ŋa ke ɲa walla, a ɲaxe ga nti gurda be ga ɲimme yaxen ŋa. O kande xaramoxo. An tunŋoyi xaramoxo. Sewo yaxare be ga sigi tanga nan cugundi. Ku be ni ga Alla digamen terinkana na botu, sowayen ni ku ɲa da. Ŋu mulla na ke go wori. Xoyi ke ra wu ɲaana o kisindaana ŋa ba? Diinan xise ke ga ra Isa xiri yigayen ŋa i kan di, Isa ro yugon kan di, a taaxu na ɲige. Xalata bakoy ku ŋa lomunu, xa di mugu, xa daga ku leminantara xa sinto, xi surun ku ɲaana. Ke rini mani ya yere? Ma ken tu. An mani deberini ke yi kun? Ke yugo ga na remi ɲime tonŋun tonŋun ŋa, ke yaxare be kete kun, a wa tunu. Ke yaxarin cangana bure kun, ke ɲa n ketine kun. Ŋi ke yaxare tu koy Simona. Ke terinka. Ke ɲa yugo yogo ya, a tanbo ŋa soro filli. A komo kerege gode baane ŋa, a tankerege gode baane xa yi. Baane su ra nti tanbon tugana. A yan pi filli su tanbon ŋa. Kan baane ni yugo ke xa na siri? N cimme maxa tanbo xoore ŋa ke be xanne ŋa, a ya ni. An de tonŋu ko. A ɲaxen ti ke yaxare yi. Eywa, n gira an kanŋa. An mi ji kini ŋa, n gi n tani ŋanxini. Xa ken di n tani ŋanxi ti yaxanji ŋa, ni susa ti yinte ŋa. An mi n kuɲi ni n xandun cunbu. Xa gelli na lanka ke, a ke ŋi n tani tigi tigini. An ke mi te dari ɲimme ŋa. Xa ken di te timiliŋen dari n tani ŋa. Na kanda ti. A ga di xanuyi xoore ke be koyi kundu, ken di koyi ta junubu ke su xaferi. Xa yanpe bucine ga na ɲa sere be da, ken ti xanuyi gebe koyini. An junubunin xaferi. An dan xanaxun dan kisi, xeeri wu danŋa. Isa daga debu xorun do debu lemmun di, na Allan tunkaxun xibaari liŋen gangu. A xara lemmun 11 ɲi da batte, kappa yaxaru benu jinna nga xate bakkiya. Mariya, i ga ti Magadalanke, Yowana, ken ga ni Herodi kan tangandana Cusa yaqqen ŋa, a do Susana. Xa Herodi be ga ni mara ɲimmanken ŋa, na saxu Annabi Yahaya ga da jalagi, i waxi ɲaxe Herodiya yaxiyen ŋa, a da raga na texe kason ŋa. Aha. O kiɲe nene debe lo raqen ŋa. I do maxanbane yogo furen ŋa tele xaburon ŋa. Tina kalla yogo a ren bajjon. Isa gari yaxare ke wara hinne. A ke ti fure ke sanbaxa ŋa nanti: Maxanbane ke giri. Fure ke xosi giri nan taxu. Isa ri saga saxen ŋa. A tirindi ti yelli a ɲaani ke be ga n xawa rini ba. Mo na n xawa sere tana ya dokku. Xaranmoxo. Xaranmoxo. Annabi Yahaya ndo xa ya ti yala a ɲaani ke be ga n xawa rini ba. Mo n xawa sere tana a dukku. Xa ga ri fo be mugu na wori, xa daga ken kada. Finkinto ɲaxo ŋuɲi, muruxunto ŋa terene. Wululinŋontaxu ŋa seren da ke be gemi sikkin ke finŋa. Ŋi mula na wori. Dugu nan jongi. An di wori ba? Ee, n xa di Isa wori. Soxana yogo degi tencanxi. Soxori ke yogo yere do killen xannen ŋa danganon teri kamma. Yalugun xari na su sagara. Fo tanani xa yere gidi noxun ŋa. I gi funti, i mi dalli kawa, bawo mule gebentono ŋa. Fo xa yere sasin bedegun naxan ŋa. I do sasin bedegun punti dome. Xa bedegun di bitta. Fo xa yere ɲiɲan kasiren ŋa. I funti nan xoro, nan kere. Funcu bane su jogoren di 500. Xaranmoxo, mani na n ga digamuno da ŋa jama ŋa ti tale ɲa yi? Alla ntunkaxun gundo ni tuwaxun kina xa kuɲa yi. Xa tali ma ɲaani sere kutun da ŋa, kudo i na fayindi xinti worini. I na mugi xinti famini. Ewa, tali ke wure fay ke. Soxori ke yimme, Alla digame ɲaani. Killen xanne ke ni soro be ni ga Alla digame mukuya. Xa Ibilisa ga na ri, a na xili baki sondomun ŋa, kudo i na maxa tonŋondi i ga kisini. Gidi noxu ke ni soro be ni ga Alla digame muku na ragati sogoye ya yi. Xa miri sondomun ŋa. I tonŋondiye ni wucinne ya yi. Bawo Ibilisa ga ni jarabi, danxanaxu na dugutiya. Sasin bedugu ku ni soro be ni ga Alla digame mukuya. Xa duna hammen da daxamen na ri sondomun ŋa, ni danxanaxun bonondi. Xo jogode be ga kawa ga mi funcu. Ke be ga ni ɲiɲan kasire ke yi. Ken ni soro be ni ga Alla digame mukuya, i ga ragana ti sondon xalsinte yi. Nan tigi te i ga Alla sogon batta. Sere su nti lampa kumu na xolle bifinta kamma, walla xa na ro xaraxa wure yi. Xa ganta, a ni jonginiya. Kudo soro be ni ga rono konpe noxo, i na xure ŋori. Fofo muxunte ŋa ni, a wa riini bugu xure ŋa. Fofo ga ni gundo ɲa yi, a wa riini bange na ŋore xure ŋa kota yi. Ken ku ŋa, xa da xa terinke moxon tu de. Bawo fonne gi be maxa, a wa jidini. Xa fo ga nti be maxa, hari fonne ke be ga kama maxa, a wa dugutene yi. Xaramoxo, a ma da ŋaxini pasi kisellan, i mula na ŋori. Soro ku be ga Alla digamen terinkana na botu, ku ɲa ni ma di ŋaxini. Kota yi, Isa di xaralenmun lo huren di, a ti i da: O n kare katta xaren kuta banen ŋa. I janbandi, ni toxo ji naxanen di, xenxon da Isa wutu. Xaranmoxo! Xaranmoxo! Xaranmoxo Isa! O fay ken tolley de! Kin tenben xoro! An ga mo kisi, o fay yorene de! Alla no baka ke ya. Xa dan xa na xuni minne ke ta. Ken palle, i kiɲe Geresanko maran di, xaren kuta banen ŋa, Galile ŋiɲen jonkoyen di. Isa, kallanke lemme, mani mani murunu maxa yi, n da n xanjo, maxa halaki. An ken toxo ni koyi? Kurun kitte, o da n xanjo, moxo rondi, yangan xatan kummen ŋa de, o rondi, ku, faringiju, ku. Hey! Xa jage! Xa sigi! Xa sigi! Jinna burun bugu yugon di ke ɲa yi. Xa sage! Nan daga ro haringiju ku di. Dangi baka yere. Jinna modi, dangi. O toxo kundu sa. Dangi. Dangi baka yere. Ŋe mulla nan daga danbatten ŋa. Duŋe na li danbatten ŋa. Daga n kanŋa. Alla ga ri fo be ɲa n da, an na laxami da. Isa di xaralenmun daga duran kara yi katta Betisayida deben ŋa. Xa seron ga ra ken tu tani, i daga da batte. Nelle bire, Piyeri di xanne toxo Isa da. Xaramoxo, an ti fayi na na jama ŋara, I nan daga fonkarande ndo dabaw be ga tinkoyen ŋa. Me wigande do sogura kitando ŋa, bawo wo ni gunne ɲa yere. Xa ku ɲimmeni na yigande kini ya ke? Buru yimmu keregi do ɲexe lemu fili baane ya no maxa yere. E tunka Alla, tige ŋa n danŋa duna su kama, an ken be geri burun bagandi ɲiɲen ŋa. Taye kampa. Soro maxa ko nin ke? Yogoni ti annabi Yaya ya na ŋa, yogoni ti annabi Iliyasu ya na ŋa, yogoni xa ti annabi ɲinpono kudu bana be ya ni, a gi yille birene. Xa ku ɲimmeni xa da, ko bane nin ke yi? Alla kisindana ɲa na ŋa. Xa maxa ke ko sere su danŋa de. N ke be gen sere lemme ŋa lini tore ya yo i balli ŋa. I na ri n keri. N kallen bita sikkandi ŋa ŋi lene birene. السماوات تحدث بمجد الله. يوم إلى يوم يذيع الكلام، والليل يخبر به الليل. Ko bane n cu kene dinŋa? N ke ya su kene danŋa, xaramoxo. Xa n terinka, dugu hina, nan daga sarin kadunko ŋa. Serincoxana be gi falle ya fayini, ke lanti ɲaana Alla n tunkaxu noxon ŋa. Sere be ga mulla nan cu ke dinŋa, a kaman nan kari yimme yi. Ni salibin colle ŋutu do duyi, a na su ke dinŋa. Sere su ga mulla ni yonkin ɲa kisi, a ŋa kumene yi. Xa sere su ya yonkin gi bono di n ke batten ŋa, a ŋa kitana. Sere be ga na duna muman kita nan boni yimme yi, ken ni manne sirona kaman ŋa? N toxondin cefo ɲagun ga na sere be raga, n ke be ga ni sere lemmen ŋa, n xawu yagunu ta kaman ŋa, n di norondi n paba do melikanu noron ga na ri. Na ko xa da, ti soro be ni ga yere, yogonin ti kalla, na toxo i ma Alla n tunkaxu ŋori. من حرها. Ken palle, Isa do Yohanna do Yaxuba do Piyeri sege gide yogo kamma na Alla batu. Na toxo Allan batiyen ŋa, a yaaxa laqqen giyan yille. A yiraamun xa xura, minan ŋa di. Ken cigiray, ganninka annabi ɲimmu hilli, Muusa do Iliyasu xusantaray Alla noxon di, na sehe lemmaxu. An ŋori i ni Alla sagon timandi. An tele kara Yerusalem yi. Bire be Muusa do Iliyasu ga hate do Isa yi, Piyeri ti: Xaranmoxo, o ga yere a suro de. O na guppu sikki sigindi. Na toxo sehen ŋa, baane an ke nda ŋa. Tabulle yogo ri xuhiya. Baane anne Muusa da. Xa ra lemmun kun kanu. Baane annabi Iliyasu da. Sehe xanne yogo xusanta bugu tabulle ke di nanti: Ke ya ni lemme be n ga da sugandi. Xa da terinka. Xaramoxo! Xaramoxo! N da n xanjo, lenjugon payi n da. N da n xanjo, a deema. Len bajo ɲa ni. N da n xaralemu ɲaaga. Kiina ke jina xata bakka yi. N xi konta yi. Ke jama danxanaxuntan beli. Ha toxo banbeni ŋa ma kan bire yi de. Hey, a lemme kerti. A yaaxa laxen xa saha, a xenpe sewoye yi. O xaranŋundi betiyen ŋa, xo Yahaya ga ri xaralenmun xaranŋundi moxo be. Xa ga na ɲi Alla n betini xa na ti, o faaba kallanke, an toxon nan ceno, an tunkaxun na li, an cogon na ɲeŋi ɲiɲen kanma xo a ga kanmun ŋa moxo ke be. O lenkin bira don kinoyi, yanpo junubuni ŋa, xo o kuyi meni ga yanpano o toɲondano maxa moxo be. An n'o kisi jarabiyen ŋa, an n'o kisi Ibilisa xa yi. Xa da Alla ɲaaga, a wa xa kunu. Xa di fo muru Alla maxa, a wa ɲaana xa danŋa. Xa di fo laxen konko, Alla na ŋuɲa xa kaane. Bawo sere wo sere ga na Alla ɲaaga, a wa n kunu. Sere wo sere ga na fo muru Alla maxa, a wa ɲaana. Sere wo sere ga na Alla xiri, a wa n jaabini. Kan pabe na xa yi, a kama lemmen ga na ɲaaga ɲaxe yi, a ga sema xe ɲa kinne yi. Walla xa a ga na ɲaaga sellen xabaane, a ga ɲanto ɲa kinne yi. Ewa, xa kunbe ni burungeni, xa ra fo siren kinna xa renmun ŋa. Billati faaba kallanken ken xa, sere be ni ga na ɲaagi fanka sennen ŋa, A wi kunu nan xoto xa kuyindi moxo ŋa. Ke ɲa ni n ga tini xa da, bire ŋa xa maxa bira do hammi. Xa maxa fete fata do xa hammi. Bire me xenpe bira do baane yi. Feten xa me xenpe fete fata do baane yi. Xa di yellin xaxun pay de. I nti tifini saketi na fete yilli moronti maxa. Xa Alla wi birandini. Xoyi, xa ku ɲa nti fo su yelunŋu kuyi ba? Kona hayi hammi sabuda, a ra ga hari fonne kapi wuyi ŋa. Xa ra ga nti fo da ŋa fi buccinne ŋa, xa ga men do fi xoore ŋa manne yi. Xa di so kumpa i ga fugunu moxo be yi ke. I nti wurundini saketi i na miri. Tunka Silemanu yimme di keme bannaxu, a miyen banpo surondi a gi bakka. Alla, a ga di soku kube yanba lenki, xunbene ɲaana yinbi kumi fo ya yi. Xo a nta haku ɲa fetu fata na dinan soku kuyi ba. Xa danxanaxu loxeni de. Fo ka fo danxanaxu ŋa. Jaji funce haqqe danxanaxu me ga ɲa hamaxa harawtini, ke yi ti tiŋe da ŋa. Giri yere an nan daga lori geji noxo ŋa. A telle lori no ŋa. Soron ni junubun gollu ɲaana a ke mene. Xa bonen ŋi seren da ŋa, ke be ga ni sobobu. Hari na giri dinka sita kaman xanne ŋa na seri gejiya. Ke ɲaana n posu a ga ɲa sobobu yi na soro sankundi, ku be ni danxanaxu ŋa moxo ro. Alla n tunkaxun do mannen bana. A ga xo ke be moxo ke ni. Dindi funce ɲa yigo yogo ga di tifi na xo ŋallen ŋa. A funti na ɲa yi ti xorey. Yelinŋun xa di sonkon debe ra kingun ŋa. Ken mane safan dambu konŋo kundu yi de. Mane ni xa do sagali ragano do goluburu ɲaŋano ŋa yigene domi. Sahante hajun ti jarandana yi. Wotunte ɲa hajun ne. Ku be ga du jatene tolonŋonto, in ke meru kun xiri. Li junubunto ɲa xiri. Alla n tunkaxu maxa n kuto da, fotana ko da. Xa be ni gi sukke di ŋa xa maxa kenu. A da hafa ba saga ni tunkaxun kine xa ya yi. Xa da xa kite wuncu gaga ne sedexi miskino ŋa. Xa di naburen ke fume du da taxi kan xote ɲa yi. A ga nti bono noxu ke be yi. Fana kitte ra nti kitana no ŋa. Xase xa bonondinde ra nti kitta. Bawo xa naburun ga noxu be yi, xason do mun xa ni no ɲa yi. Ma, an da ŋa tenpete. A selle, hara fahiya de, kawa fiku. Ti ke ŋa lara ko. Xaramoxo. Sino 18 watte. Xaramoxo, na wari. An ke nte tu ti bito tumi ya ni goliɲan koto ŋa ba. Li jare kun koto ya yi. Xa tumeyin kotanke, ayi. Ku munafiqinu ku. Tumeyin kotanŋa, xa du bana mbenti gumbo, mi feren jambana nan daga minindi ya ba. Ke yaxare ken xa, Ibrahima bonconŋe ɲa ni. Sino 18 Iblisa kacunga ye. Kacun nan kuti bakke i tumeyin kotanŋa, ken ma xawa ba. Xaranmoxo sire, nan xa mane ɲaana, kudo na bire dumanten kita. Man cabu da an ga ti n da xaranmoxo sire? Sere su sire fe a ga ma ɲa Alla baane. N ta ŋa Alla seereyanin tu. Kungeni, maxa jeeni, maxa sere keri, maxa gare siti sere yi. An ma da n paaba doro. N di ku seereyanu su botu, gelli n ga tugu n na xunŋa bire be. Harsa fi baane toxo ken ga da n kuma. Fofo ga maxa su gaga na sedexi miskino ŋa, an na taxe kita Alla banŋe. Ken palle, an na su ke di ŋa. O kunu julanu ɲa yi wo, bannanu ɲa no yi. Banna na lo Alla ntunkaxu noxon ŋa, a xoto xote ɲa ni. Ɲogomen nan bogu ti meselen boten ŋa. Ken na no banna na lo Alla ntunkaxu noxon ŋa. Ko xara wa kisini ken di? Ke be ga hadamarenmun kaɲana, ken ne yi ne ɲaana Alla maxa. Alla ntunkaxu ke wo, a ri ni kan bire yi? Alla ntunkaxu nta noxo fo an ga walla. Nanti, xari fayi, aw yere ma aw doke. Bawo Alla ntunkaxu ne xa naxa ɲa yi. Waxati worini haga mulla nin ke sere lemmen kiye ŋore hari kota baane. Xa xantu walla. Sere lemmen li moxo ɲaana xoyi kanme ɲelun be ɲa yi kan xoten ŋa. Gelli ke yimme ma ke ɲimme. Xa nan xawa torene moxo siri ay fina, lenki soro na berey. Wululunŋontaxu ŋa xa da na sobobu ɲa xa yaxen ga ke be yi. Bawo annabi ɲin gebe do tunka ɲigu gebe di xenu na me wori, xi ma wori. I di xenu na me mugu, i ma mugu. O na xawa mani ɲaana? Mane ni sereya noxon ŋa, an di faamu kan moxo? An kaman tunka dumanten xanu. Tan condomen cuyi, tan ɲonkin cuyi, tan cemben cuyi, tan cimben cuyi. An nan certinte xa xanu xoya ɲimme. Tonŋu, an ga na ke ɲa, an ga arjanna kitta. Ko xari n certinke ŋa. Ku sordasinu kun kunpe. Ewa, ke sare xari kan moxo. Ke ɲa yugo yogo ya, ya ga gili Yerusalamu nan daga Yeriho yi. Killi maxa saxanon xeney. I ri ke tu mi ga ɲaana xoyu kerini nan daga na toxo saxa. Ken di sadaxa kiɲandaana yogo ɲi do kille ke yirini. A ga ri wore yugo ke saxa, a di gori nan daga di killen ŋa. Alla n beti kan golɲaŋana ɲogo xari wore saxa, a di gori na sobe di killen ŋa. Xa somoranka yugo yogo, xonnaxu ŋo di kunbeni naxa ŋa, a xari wore yugo ke saxa, a hinnen diraga. A tinko yugo ke, na safare la jogi raxu ŋa niyetu. A yi la setundini yimme daban kama, na deni muku ɲanxara yogo yi, na sorogono ŋa. A bita fillandi ŋa a di godo fili deni ye begandini kini muku ɲanxara ke kama ŋa. Nanta danŋa, ke yugo sorogo. N cagante an ga ni n boto haqe be, na saga ŋa. An ken ci me maxa ku kilidun dangano sikki. Ko banen di yugo ke raga i sertinke yi? Ke be gi hinne yi. Daga kunŋa an xa na kemme deberi. Hade lemunu ŋa ra i na likkatin ŋa. Hamexi kaba. Sabu ku be ga xo lemunu Alla ntunkaxu ni ya da. Na tonŋun ko xa da. Sere be sondomen ga ti duŋene Alla ntunkaxu ŋa xo lemine, a kama lantirono Alla ntunkaxu noxon ŋa. Sere be ga na lemine bisimilla ti n ke ya, a di n ke yimme ya bisimilla. Ke be geden xa yi, a di ke ɲimme ya bisimilla. Xasu sere maxa yanqante ɲa ni xasu sere dere. Ken mane, mane xa ɲa? Isa Nasaranke ya ni, a wo na dangini no ŋa. Isa. Isa! Dawuda renme, hinne ŋa, hinne ŋa. An mulla na manne ke ɲaŋanda? Ɲaxo na ŋuɲi ta. I na ŋuɲi ku ŋa. Bawo an danxanaxu nta n cahandi. Hali fori. Tonŋu ɲaani ndi fori. Tonŋu ɲaani ndi fori. Isa dagante Yerusalamu, jama ɲi rini gemay. Be su ɲa munda na kisiyen killen tu, na Allantunkaxun xa hitu sobey. Tonŋu, ke yigo na annabi ɲimme ɲa. Xaranmoxo, n kisindi. Kamaɲugo, o kisindi, o kisindi. Tige ŋa lada. Kamaɲugo, kande n killen koyoyi. Sere gabe duŋe yi kamane yi. Sakke ɲi Yeriho debi dunke yi, sagali ragana ga ɲi. A xiri ti Isa wariyen ŋa, na ŋuru segene yitto yogo yi, kudo na ɲa be su do kanmun na. Xa da hayi, sagali ragana ke ya ni. Sakke, yanqa kuruma, bawo lenki n daga da yanqan kaɲa yi. N ke ka. Sagara madu mura kani. Sakke xa ri Isa tu kan moxo. N pay ke, naburen taxanden kinni misikino ŋa. N ke di sere be nan bara, na me naxato saga kama ŋa. Kuyi ɲani, nta saxayi. Sagandi ga na sagandi. Ken nta ɲana. Tonŋun tonŋu, kisiye lo ke kayi lenki. Bawo Ibrahima bonconŋe ɲimme ya ni ke yogo xa yi. Sere lemme li sankunto ɲa muru ni kisi. Haterinke. O fay tele Yerusalamu yi. Annabi ɲimmun ga ri fo be konpin kanma, ken cu timmene na ɲa no ŋa. Na ro Allan kannanbelinin kittun ŋa. I ni n ɲaxandi. I ni n ka, i na laxanjin tu fi ŋa. I ni n ketu, ni n keri. N patiye bite sikka, na yille wullini. Hari na toxo a ga tu ti wo kallen kiite ɲa kanma kundu, Isa ware jaman kaane nan cege katta Yerusalamu. Sere gabe ɲaxali tariyen ŋa, i gemunday ko i tunka. Xaranmoxo, du doxoto an nan xara lemon kurundi de. Na ko xa da nanti kun ga na kuru su, gidu, ku ɲa n cagene xarunu na ŋuru ke keta. Tige ŋa lada, tige ŋi kallanken da. I ga tinto Yerusalamu yi, Isa ga da debe ŋari, a wu nan ta da. Xa ga ni tu, fo be ga xeerin kinna ha Isa, xa ken toxo xa danŋa biten ŋa ke ta. Xa xonno ŋorini kota yogo yi, i na xa yori ti tege xoron ŋa, kudo i ra ga xa nini moxo ke be. Na ke debe kara bogo bogo. I wa ha seren cu halakini. Na xa deben gurja giden ti toxo gide kamma, bawo Alla ga di xanu na ha dema waxati be, xa ma jaate. Isa ro Alla batika xoren di, ken da ɲi da no ɲa saxe. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90. Kitabun ti, n ka ŋi ɲaana Alla n beti kayi, xa xa kundi ɲa feyano n danŋa kayi. Hay ga ti n dabanun xanne maxa, xa ra sigindi, xa ra sigindi. Har korosindanon kun jowoye. Diinan xirisun do jamaane ɲimmankon da here muru a kallen ŋa, sabu a digamun ɲi rono seroncu ɲonkindi xoyi tunka. N geri ke be faamu, ke yigo ni gebe maxa tunka ɲugo ɲa yi de. I tunka, a ya no n do tanpinton tunka ɲugon xa, o da kunku ŋari yere. I ri ni du koyi ya, nan canku, o na ri mungi ya. Maxa du kuta ke ŋa de, hoyan kapa jama ŋa kota su. I kawanten xawa yi. I saxe ti tunka ɲugo ɲa ni. Eywa, geli wacca. Na ko xada, manxanŋe gana ɲi n debe ŋa, ni xaya ragana de. A jora a ɲaana. Sikken kiɲe ke gallen ke kanne keta. Kotanun toxo dangini, na Isa do xaranmoxonun do hankamanun me soxiyen tallan bangandi. A ke ɲi jalagini ya, ti kawandun di ɲangollun tame wutu. Alla batika xoren di, a da gundun baane misikine yogo wari, gudumusu hilli rono sadaxan xollen di. A ke xa loxo sa. Aca, o ka hayi. Tonŋun ŋa, ke yaxari misikine ya sadaxa nan posu kuttun cu sadaxa ŋa. Bawo kuttun haju ga nte xalisi be yi, i di ke ɲa sadaxi. Xa ke yaxare ken di ke me misikinaxu su, a di naxafa jonkon cu a wutu, na sadaxi. O wa n tirindini, an na ku dabarini na saxu mani kamma? Kon da ɲamari. N ke xa wa ha tirindini. Kon di Yahaya xa yi tana soron ŋa n xi, Alla ya ni ba ma soro ɲa ni? Honi jaabini manne yi? O ga na ti Alla ya n da xi, a wo tino da ken di, man na xa ga ma tonŋoni tayi. O ga na ti xa soro ɲa n di xa yi, jamaane gulla ɲa sa doyi no kari. Bawo i soxonten ŋa ɲa ti Yahaya ni annabi ɲimme ɲa. Tonŋun ŋa ni ke be yi, o nta ken tu. Eywa, ke be ga di n xa ɲameri ti ku finiya, n ti kona xa danŋa. Ke ɲa yigo yogo ya gede resenten bagandi, na roxo golɲaŋano ŋa. A yimme daga terendi latey. Resente ke gi moyi bire be yi ke ta, a di komo yugo yugo xa yi. A ti ni taxi rezen kine ya da na li. Golliɲaŋanon di fare ke ketu na kiti 5 ŋa ra telle. Yigon di fo tana xa yi. Golliɲaŋanon da xa raga na ketu, na ka, na kiti 5 ŋa ra telle. A di sikkandin xa yi. I da xa ketu na lebu, na sedi ten palle. Tegumen ti, nan xawa mane ɲaana ke ta, dugu, ni lenbatan xa xa yi. Mirawu yagunu ke ŋa. Xa golliɲaŋanon ge da renme ŋori rini i ti me danŋa. Ke ya ni te ke wutu xaye yi. O na keri, te na ɲo xalle yi. Kawande xadi sa, xaramoxo. I do renme ke daga ten palle yi kunŋa. Na keri. Tegume ke nan xawa mane ɲaana ku golliɲaŋana buru yi kunŋa. A ni keriniya, a na te ke xalifa golliɲaŋano tananiya. Ke talixa wureni manne yi? Tagandanon ga bara gidin tufa ke be yi de. Ke ɲan xosi ɲa gombon tufa ŋa. Sere wo sere ga na xanu ke tufa kamma, a kaman xutunŋu xosene. Tufa ke xa ga na yere sere wo sere kamma, a wa kaman ɲincini. Xaranmoxo, an digamen da an xaranŋunden cu sahantu ɲeni. An nta sere bakka sere di, soron cu an bana maxa. An ga Alla killen xaranŋundini soron ŋa ti tonŋu yi. A ko da, yelle a dago da, o na sagallen tuga Romu tunka ɲugu xoore Kesare yi ba? An moxo tu de xaranmoxo, janbe ɲaani. Godo baane koyi ŋa de. Ko toxo do ko netelini ke kamma? Kesari. Xadi fayi, hana Kesari xallen kini Kesari ya kunŋa. Alla xalle, xana ken kini Alla xa yi. Hani manne kono ke xa yi. Ke ta ke, Pesaxan callen tinto, burun xecan calle. Isa da Piyeri do Yohanna xeyi, i n daga Pesaxa ɲiganden dabari. N cewo, n da xa ga Pesaxa ɲigande ɲigana do me lenki, sadi n ga toren. Bawo, n taxa ke yigande me yigana ma Pesaxa mana n ga ɲeŋe Allan tunkaxu noxon ŋa. Tunka Alla, tige ŋa n da ŋa, duna su kama. An ken be gede rezen lemundi. Xadi kere ga hasu na fo mini. Bawo n taxa rezen ji mini ke ta, o do Allan tunkaxun ga rini. Tunka Alla, tige ŋa n da ŋa, duna su kama. An ken be gedi burun bagandi ɲiɲe ŋa. Ke ni n petendin tiye ɲa, i n ga kuyina xa danŋa. Xa na toxa deberini ni n cimma teyi n pati falle. Rezen ji be ga ke jiran xolle noxon ŋa, layidu kurunbanta gumance ɲa ni. Alla gedi layidu ke be sebetindi xa danŋa ti n peren jokken ŋa. Ganta, sere be gi n janbana n da kaman kitten ni yigandi ɲoki bayane ke ya noxon ŋa. N ke be ga ni sere lemmen ŋa. N ga kalla xo Alla ga dira kutu moxo be. Xa bone di n janbandanan xoro. N ke xa, a tirindi tando koy. Ko ni ke ŋa xaram. N ke nti wuruna ŋa abada. A tu kama ŋa na tu yi, an ta gemme. Me kalle ŋa bakani. Xaso sere dere na ɲa xasu fo moxo yanqanten ŋa. Xa i manken na ɲa xa golliɲaŋana yi. Ko baane ni xirisen ŋa. Yigana ɲaani ba, ma yigandi taxandindaana ɲaani. Yigana ɲa fe ba? Eywa, nke na xa naxa xo yigandi taxandindaana ya yi. Xadi xote muɲi di n batten ŋa. Ken ɲa sabu da n xa ga tunkaxun kinna xa yi. Xo i n paaba gedi kini n ŋa moxo be. Xa na yige na mini n tunkaxun noxon ŋa. Xa na taaxu tunkantaxanun kanma na Israyila xabiilanin 12n kiiti. Janbantaxun nte yi. Simona, Simona, n terinka. Ibilisa di muru na ŋoyi xo yille moxo. Na fo siren do fo buren bogu me xo i woyindana n ga funcen do gijen bakka me. Xa Simona, n da Alla ɲaaga kudo an cexiraxun na maxa duguta an ŋa. An ga na yille, an da ŋaxini n butten xotondi. Kama ɲugo, moxo sironte ɲaani nan daga do an ŋa kaso ŋa, nan kara da n batten ŋa. Na kanda Piyeri, seliŋenti sefene lenki, na ɲa Mako tasikko 16. N ga da haxay ta ke be, n ga ta hado fofo na maxa daga, mannen konta xay? Fofo, ay fofo. Sasa ke, fofo ga sere be maxa kaman na wutu. Lobo ga nti sere be maxa kaman ni doroken ga ga na lobo xobo. Na ko xa da, kitabun cefen xibaren ŋa nanti, a jate ke fini fo burun ŋa. Ken nin kitana, ken kunŋa n pinin pay jofeni ɲemeran ŋa. Kama ɲugo, labonu fili fay ke. A wo se ke yi. Diinan xirisun cappan da me wari, i ga katta Isa kalli moxo be. Yere ya ni Ibilisa ga ro Yahuda Iskariyoti di, Isa xaralenman ɲogo baane. A digi ɲi diina binde sita xanne maxa. Isa ken giri Yerusalamu, nan daga Jayitunin giden ŋa batiyen ŋa. Xa da Alla ɲaaga kudo xa na kisi jarabiyen ŋa. Do 30 godo xulle batte, Yahuda Iskariyoti da Isa janba. Isa ɲa tu xa, ti kallen di du kinne hadaman junubun xa hariyen ɲaxe maxa, biren cobentinto. A wa kanma na Alla ɲaaga. N paaba, sella ga gemma n ŋa, ke xaraxan xaxace latondi bakki n ŋa. Xa n ke linŋu na maxa ɲeŋi de, a linŋu ɲa na ɲeŋi. Malika yugo xusanta giri kan xoten di, na la butten xotondi. Hutten bogayi nan tolli ŋiɲen di, xoyi horen ga tollini moxo be. Xa ni manne xenxene? Xa giri. Xa na Alla ɲaaga kudo xa na kisi jarabiyen ŋa. Yahuda. Xanantan kuɲinden noxo ɲa na n gillonin xonnon kittu ŋa. Kama ɲigo, o n ga ta tolobuni ŋa ba? O na raga. Xa seberi. Kahiyan. Xa do lobunin do gumo ɲa lini kati ŋa xo kilimaxa saxana ɲa geni ŋa. Ŋa hama xa lambeti ka xoren noxon ŋa kota su xa mi laga. Xa ke na ha waxati ɲa yi. Iblisa xa waxati ɲa ni. Xa raga. An korosi moxo siri. Sordasinun da hitta kanbirandi. I soyayi na katu. Hey, tunka ɲugon ga n duran pay. Ko be ga ri ɲa ko da. Ta ɲa lino kisindi ba, hankama. Yo, a ɲa lino kisindi ba. Ke yigo xa ɲi do Isa batten ŋa koyi? N ti ke yigo tu de yaxare ke. I ɲi do me tigi. O ku kunna ko maxa yantoni. An caga wuro campagne. An xa ni soro ku yogo ya yi me? Ayi, n ke felew. Tonŋu ɲa ni, ke yigo yinme xa ɲi do Isa batten ŋa. Bawo Galilenke ɲa ni a xa yi. Giri no. Nte to an ke ŋa mulana ke be na ko mena. Isa tirimbe ni yaxon cigindi Piyeri di. Piyeri xusanta simme do kama ɲugon ceyi konenten ŋi da, a ga ti: Seliŋen nta sene lenki na ɲi, an ma ko ta sikko tantintu. E xaramoxo, ne ma kono n ti n ti wuruna ŋa abada. Minna n ti n kalla da ŋa. N pagi wura ŋa nan jamba. N ken be gi yanpo o fabani maxa. Bire be i ga murti bakandi gan xannu ŋa. An gi butu i wure. Xam fo ɲaŋiya. Kenne xene ɲa sabuda. Kenne xene be do layidu be ga maxa katiya. An di kisi. Ko xa n da an katu. A ko. Sefe xo annabi ɲimme ke. Kolli nan kotu. Xa da wara ke yi. N ti xa na wara ke yi. Xa da li kati xirisu ŋa. Aca. Xirisun do yimmankon do xaramoxonun di kiiti kutin cappan kahu, i da Isa xiri, i ga a tirindi. O na an tirindi, an ɲa ni kisindaana ŋa ba? N ga na ko xa da ŋa, xa n tirindi sexi ŋa. N ga na xa tirindi fo be xa yi, xa n ti n jaabini ken xa yi. Xa sasa n ke be ga ni sere lenme ŋa, n daga na taxu Alla senbenten te ɲa yi ke ta. Ken kuna, Alla lenme ɲa na ŋa ba? Yobo, an xadi ke ɲa ko. Ke sefene ti kan ɲamire yi ko. A xa ti mani ke hidi. Kulu buru ɲaŋana. O suri ke ke muga mera xeɲayi, a ɲeme. O na danŋe katta Pilati. Yogo hadali. Aca. I su giri nan cigi do me, i da Isa danŋe Yahuda mara ɲimmanke Pilati banŋen ŋa. A ken be ga da wujinin jaaten ceren xonna sagon kari salibin collen kanma, ken moxo di. A xa xa na mani munduni yere yi ke soxoba hana yi. O di ke yigo ɲi a ga kanma na soro ɲa murtindi. A da jama murtindi, Alla batikan caxandi. O n xa wo manne ɲaana. A raga. Aywa, ma jalagindi ma na su kita ke yigo yi, hari baane. A jalagi, a da soron kaba sagallen tugana Kesareya, nanti i ke ya ni kisindanan xa yi. Tunka. Tunka? An ɲa ni Yahudiyanun tunka ŋa ba? An ɲi me di ke ɲa ko. A jonŋe xaranŋundini Galileya, ma a ga wo kiɲono maxa yere. Galile no? Ke yigo ni Galilenke ya yi ba? Ken ke ŋa, xa da kiɲandi Herodi ya yi sa. Herodi ɲi Yerusalamu i kunbito de. Xa da danŋe no ŋa. Eywa, a ni du maxa koyi. A ni konu xa xili tanxara lemonniya. Ndi mugu soronŋa tan kafi gebe deberini. Baane deberin xa jonŋa. An kama, a raga ti jamana dunkon bonondinde ɲa yi. Yo, a tini, tunka xa yi. Ke yigo geni, tunka ɲigo. Tunka ɲigo. Xariguma. Xa da na daga Pilate banŋe, bawo na mara ɲa yi. Ke yigo, A ma hoho ɲa a ga kiɲandini kallen ŋa. N ga tini na katuwa, ken palle na wara. O laada ɲa ni, pesaxancalle su an na kasuranta baane waro da. Ken kuna Baraba, a waro da. Baraba. An na ke yigo ken kari. Yabo, Baraba waro da. A genge! A genge do salibin tolle ŋa. An ke, an ke, xara sengu. An mane tugu Pilati. Isa ya ni. Xa ni toro ma mane. An fo bure ɲa abada. Xa da girindi. I xi jokki di xonnandiren ŋa, ti ma Isa ga salibin genge. Pilati da Baraba ken bagandi kason ŋa, a ken be ga da seri kallen ɲa do na jama murtini. A da Isa xa kini ya, ni sago ŋurunda kanma. Halle, o halle, halle, o halle, a ga gere tatenŋa. A maxa ti key. A ti halle, o halle, halle, a ga gere tatenŋa. A maxa ti key. O halle. Anke, santi bakere. Hey, yonke. Giri. Giri. Anke. An toxo? N toxo ni Simona Kirenenke. Lilo yere. Xara taccu kutu. Anke kew. Aha, tangi. Halle. Halle. Awara. Ewa, xara killen ŋa ra. Halle, do halle. Do halle. O wunta ɲa i kama ɲugo. Ke mini, mini. Mini, kama ɲugo. Yerusalemu yaxaru, xa maxa wudin ke yi, xa wudo xa yinmenu do xa renmu ɲa yi. I ga di keɲeŋen ke be gemu golli bure su deberi abada. I na xa kuɲana kan moxo i ke da. Alla ga na an deema. O Alla ɲaagana an danŋa. A sobe. Yere, eywa. A sobe. A sobe. Aha, a toyi tay. Aha, a toyi ni. A sobe tay. A sobe. Eywa. O n daga. O n daga kita. Kan moxo ti. Aywa, saliben colle na jigi. Anke, totoloni. Xa ra kati ŋa sa. Baba, yanpi i maxa. I ga ke be ɲaana, i nta tu. A ga da soron kisindi, a ni yinme xa kisindi ke. Seli kisindaana ɲa ke na ŋa, du kisi ke, a na ɲa n xa bakka selebin sellen kanma. Ka o fi koyoyi ke. I da Isa genge salibin collen ŋa goli buru ɲaŋanu hilli naxa. Xoyi annabi ɲimmun ga ɲi ga da ko moxo be, kaman jatin cinu a kaane. He, sordasunu, axa mori xusaben pay. Hey, a hay ke, a wara de, maxa boxo de, duginda de. O na soku ŋutay. O na soku ŋutu. O na soku ŋutu. A da soku lin. Yo, an da wutu, an ga ri jaxe ɲeni, an na mani ɲaana tay keta. Ke diganta sahante ɲi jongina kamma ti, ke yigo ni Yahudiyanun tunka ɲugo ɲa yi. Yahudiyanun tunka ɲugo ɲa gana ŋa, du kisi ke. A ɲa feti kisindene ŋa ba. A ɲi mena du kisi. Alla, o xa kisi. An ta kanna Alla yi ba. A toora me ya na an xa kamma. Xa ke ma hoho ɲa de. Ee Isa, simmi ŋa de. Bire be an ga na ri xoy tukka ɲigo. Ŋo kora danŋa nanti, n danŋi ɲaana do me arjanna yi, lenki su. Kiyen ga kiɲe yinnaxane yi, a bita jamanen cu, masali hanan do laxasaran naxa. Ma Alla batika xoore ɲiran kutaden ga boxi naxanen di. Baba, n di ɲonkin caga an kitten ŋa. Sordasin xirisen ga ra wari ho be ga ɲa, a da Alla kufa nanti: Tigen ŋa Alla da, a tonŋun ŋa, sere toronŋonten ɲi ke yigo yi de. Yusufu Harimatanke, ken ga ni sere sire yi Yahudiyanun kiiti kutin cappandi, a ma ɲi ga duŋe ti ken ɲa n golle yi. A daga Pilati banŋe na mura maxa a na Isa huren kini ya. A da saxundi xaburu yigo di, sado tumayin kotango joppene kiyen xennen ŋa. O te do timilinŋu kitana, no kama ɲigon pure moxo ŋemundi te. N de mande worini. Xa xari, tumayin kotan payrini joppe. I saage kanun di na tenun kun dabari. I tuma tumayin kota ŋa koyi sariyan ga da ko moxo be. Alhadin coxoba hana ŋa, i wurte dakka xaburun ŋa ti te timilinŋu ŋa. Gide be ga ɲaana xaburu laxen texe, i da birinbirinten ɲi bakkay. Xa i ga ro xaburun noxon di, i ma kama ɲugon pure ɲi no ŋa. Xane ŋalinte ɲa murunu furun naxa, an tere, a wulli. A ga Galile yi bire be, a ga ri fo be ko xa simme do ke ɲa yi. A ga ti, sere lemmen lono junubunton kittun ŋa ya, a na genge do salibin collen ŋa, nan pati, a fatiyen bete sikkandin ŋa, a na wulli. A terinke, o ma ɲi giden ga raxen ŋa. Oro. O n fofo ɲi no ŋa. O mu fure ŋori. A mu fure ŋori. Ke ɲa na kamu. I gu hillan bango da de. Melika ŋalinta xoru. I ga xoyi kiye. I to da ken di. Mani ni a xa ga ŋalinte mundunu furun naxa? Tonŋu, tonŋu. Iyo, tonŋu ɲa ni. Ha soxo Isa. Ay men daga fay. Xaburan duro ɲa ni. I man ken tono. Tonŋu ɲa ni Piyeri. Soxo sofo ŋa. Isa bange xaralenmu hilli tana da. Wulla saminton cage hane kati kutu. O kama ɲi go ɲille wullini a de. Simona xari wori. O ma tu to da ni. Dome killen ŋa. Xa bire be a ga ra burun kutu kutu, ken bire jaati. E ma yo xa a daga hari non xay. Assalamu alaikum. Mane sabu da xa ga kanu kundu? Mane sabu da ku sikkanda mbuga xason do munga kundu? Xadin pay ke, n kittundin tani. Xadin pay ke, n ti n ke yimme yani. Xa ke ti ŋa xawtunu nanti ɲani. N ga moxo ke be, i la suranti ɲana xo kundu abada. N da xa ge ɲi dome sadi n ga kalla, n ɲi kufiniya kona xa danŋa. N ke ti fofo ga Annabi Musa seriyan do annabi ɲimmun kitabun do Jeburu noxon ŋa n pin kamma, ke ɲeŋeniya. Ke ya safante ɲi ti, Kisindana nan xawa toreneya. Bito sikki falle a na wuli bakka furu naxa. Do xadi ti, tuubiyen do junubu xaferiyen nan gangi duna saran xabila ke su da ta toxon ŋa. Na joppa Yerusalamu yi. Xa ni ku fini seedanon ŋa. N paaba gari kuye be layidu ŋutu xa danŋa ŋa walla kata hayi. Xa xa na toxo debe noxon ŋa. Ma ken cembe ga n gira Alla biran be na ɲanqa ha kamma. Alla ga na berke ro hayini hatanga. Alla di mereyen cuwa kini ŋa. Ken ku ŋa, xa daga do xabilan cuyi, ku do soron na ɲiŋin xaralle moyi. I nan tuubi na ŋanxi, ti Faben do Remmen do Alla fanka sennen toxon ŋa. N ke da xa ɲamer ti fofoyi. Xa na xaranŋundiya, na xotondi maxa moxo siri. N ke be yimme geni, n ke da xa batten ŋa kotan tuma duna ga n giri. Gelli wuccu late annabi ɲimmun di safi kitabun noxon ŋa nanti Alla wo kisindana ritini, ku do junubunton da Alla naxan nan ciro, i na kisi. Isa bire moxon ŋa koyini nanti Alla ga da kisindana be layidu ŋutu, a ken Isa ni. Annabi Yesayahu ti, xuson ŋa noxon ŋutu, nan care ti renɲigoyi. A ɲa ken moxo xa yi. Alla da du toxi tunkaxun ŋa ke ɲa yi, Mariyamu ga da noxon ŋutu na toxo xusaxun ŋa, ken noxo a ɲa Isa yi. Xoya ga kitabe sennun ŋa moxo be, a sare moxo ɲa kawa fi ɲa yi. Ke be ga koyini nanti ke lemine ya ni kisindana ke yi. Alla ga ti ke be da, lemme ɲaana. Alla moxoni nda katu dankaxun cu wori Isa yi. Fini beni ga xo, na soron cahandi, na soron junubunin xafari, na bire dumante layidu ŋutu soron da. Ken do Isa ga ri du sedexi nan tore duna seren cu batten ŋa. Ken palle na ŋundi baka furu naxa. Ken ɲa ni koyi nan tananpunŋu kallen ŋa senbeyi. Isa Almasihu nti, seye ŋi n da ni ɲonkin bagandi, seye ŋi n da na sagin duyi. Annabi ɲimmun ga ra kisindaana ke be finko nan xaso, Isa bire moxo ɲa ke ɲimme ayi. Ken de koyi nan ta Alla dalen cahante ɲa ni, xoyi annabi ɲimmun ga ra ko moxo be. Tonŋu, Isa na Alla dale ɲa yi, Alla wa tuyini soron ŋa teyi. Isa ri ya kudo na bireyen cu su kita. Xo yugu fanan do yaxarin fanan ga ri bireyen cu kita moxo be yi Alla tinkoyen ŋa, nan xaso. Xima la ken golle raga fiya, i de kuta, i ken golle danxante di do Alla naxan bonondi. A wo kitaabe sennu noxon ŋa ti, hadamarenmen cu di junubun kita. I ti xadi, junubu ke legarun ni kalle ɲa yi. Ku be ga di junubun deberi, i ra nta birene Alla tinkoyen ŋa. Alla ga di jaxandigen kini Ibrahima i tana xursi renmen batten ŋa moxo be yi de, a di Isa xari i tanan kara hadamarenmun batten ŋa ken moxo ayi. A da ken deberiya, kudo sere be ga na soxu Isa ɲaŋen ŋa ke sadaxa yi, a kama na kisi na lo bire dumanten noxon ŋa. Ken kunŋa, soro beni ga sukkene do Isa yi, kun kama ni a ni sere wuruginton ŋa. I ga kisini yangan xatan ŋa na lo arjanna yi Alla tinkoyen ŋa. A giri falle furun naxa, a ti xaralenmon da, a wo gangini do xabilan cu yi ti n toxon ŋa, nanti, sere su ga tuubi nan caage katta Alla yi, a wa yanpana maxa. Isa ti xadi, i wa Alla fanka sennen xayini, ken ga toxo diya, na tonŋun koyiya, i na ketu birene Alla killen kanma. Yaxarin cangana ke be ga tuubi, Isa ta da ŋa ya, an junubunin xafari, an danxanaxun da n kisi. Sere su ga na soxo Isa yi, an junubunin xafarini talla hinneyen ŋa. Bawo seye ŋa Isa da na junubunin xafari. Isa Almasihu ndi soron xiri nan cukke diya. Ku beni ga mula nan cukke do Isa yi, i ra wi danxanaxun koyini togarini ku digamu be ko. Kemene Alla, ŋa n tigana nan nowari, bawo an ŋi mulla xo sarangi renme mulla moxo be. N cuno nte ɲaani, bawo n da n kuta na junubun gollen deberi. Ŋa n nowarini, an ga da Isa riti a nan kari n da ŋa salibin collen kanma. Nan nowari, an ga da wundu baka furun naxa. Nan tiga, nan mama, an ga di n junubun toran caxa kanma. Ŋa n batta, nan duŋe ti Isa yi tunka do kisindana. Ŋa n tigana nan mama, an ga di n junubunin xafari na kille ŋuɲin kane, ku di lagarini katta ŋa moxo be, an tunkaxun noxon ŋa. N da ɲaga, an nan panka sennen kini ŋa, nan killen koyi ŋa. Ke laginde mana nan ke ŋa Alla xanu, nan bire moxo be ga liŋa n da. Duna seren cu nan tiga. Amina. Isa ti, fofo ga ni n ke sere yi, a wi n cefe xannen muku. N ŋi tu. I wo sukkene di ŋa. Ku be ga Isa mulla, i wo kefini. I da wo safene kota su. I wa sofon xaranŋa kitaabe sennun noxon ŋa. Ku di na du yaxe yi, na finko soron da. Isa ni kanda na senben kini ya talla fanka senne be gi sondomun ŋa. Isa ga da fo be ko sara ga segene, i wi haqilen toxo ken ŋa. A ga ti, Alla da mereyen cu wa kini ŋa, kanmun do ɲiɲen ŋa. N ke yimme be ga ni, ŋa do xa yi kotan cu, ma duna ga n giri.